taniai hendak menyato ngendine tangguangkan jauh rasa barani iyo ndake hilang baga badan diri baalah kacaronyo nia muka sui sampai saat iyo ombasuo udah cakap tiba silik indah terkena buah-buahlah dinai seorang rumi meninggang perasaan udah dilihat dipandang-pandang semakin gagah merupa menunggu menanti sampai pabilo udah kamu nyatukan cinta nan sungguh enai harokan entah kemungkin adi ale nan sepentara taniai hendak menyato ngendine tangguangkan jauh rasa barani iyo ndake hilang baga badan diri baalah kacaronyo nia muka sui sampai saat iyo ombasuo udah cakap tiba
pagamakan tinaman kironyo sungguh indah adenai manyangko pagamakan tinaman kironyo sulamu ko elo tanpa labih rasa badan sana nyatonyo di balakang denailah dikicuhnyo sakitnyo hati indah disang